allez bien. Alors اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo اللي راح تكون فيها une partie بالعربية une partie en français. Je suis vraiment désolée البنات اللي ما يتقبلوش اللغة الفرنسية ولا ما يفهموهاش. الله غالب، هاد la marque سييت négocier معاها على اللغة اللي ندير بها la vidéo، ما قبلوش، قالوا لي يعني احنا on vous a offert les produits، من فضلك ديري لنا la vidéo en français. Donc مانيش حندير لهم vidéo spéciale وحدهم، ça c'est sûr parce que تجي قصير. Donc راني حندخلو مع des produits واحد اخرين لحقوني، donc راح نوريكم كامل لحقني gratuitement. راح نخلي لكم les liens، نخلي لكم tout ce qu'il faut في la barre d'infos، صندوق الوصف. Alors نبدا ب la partie تاع ال français، وإلا قدرت ان شاء الله ندير لكم sous-titrage هنايا لتحت، يعني ترجمه بالعربية تاع واش راح نهضر en français. Alors ces produits là ils m'ont été offerts par un ماشي un site mais un vendeur au niveau du site Amazon. Voilà, site Amazon, vous connaissez normalement tous. Alors ils m'ont offert deux produits. Le premier produit c'est Create Better Life, donc c'est ça, c'est une brosse à dents électrique. Donc la marque elle s'appelle Amswan. Voilà, donc je vais approcher un petit peu pour que vous puissiez voir la marque, elle est juste là, voilà. Donc derrière il y a tous les détails en ce qui concerne cette brosse à dents. Donc je l'ai reçue il y a environ 3 mois. Donc, excusez-moi. Donc, je l'ai reçu il y a 3 mois, mais j'ai pas voulu faire la vidéo tout de suite parce que je voulais me donner le temps de la tester, vous voyez. Donc, je vais pas l'utiliser juste un jour, après je vous dis, ouais, elle est bien, ceci, cela. Il faut pas mentir aux gens. Donc, voilà. Elle se présente comme ceci. Voilà, donc, elle contient plusieurs pièces. Alors, la pièce principale, c'est celle-là. Hop, voilà. Et elle contient plusieurs degrés ici. Donc vous avez la clean, vous avez sensitive, vous avez gum care, vous avez white and polish. Donc vous placez ça, on place ça normal, voilà. Excusez-moi encore une fois, vous placez ça, voilà, la brosse à dents. حاشاكم, je suis obligée de le dire en arabe ça. Et elle contient une autre, voilà, pour le cas où celle-là, elle est gâchée. Et vous avez le chargeur qui va avec. Donc c'est une brosse à dents qui se charge par ici. Donc c'est pas une brosse à dents qui marche avec des piles. Alors, comment on allume? On appuie une fois sur le bouton bleu. Hop, et ça commence à marcher. Après, si vous appuyez une deuxième fois, vous allez changer, regardez. Vous allez changer je sais pas comment ça, les manières de brossage, quoi. Vous voyez? Hop. Donc vous appuyez de fur et à mesure pour choisir lequel vous voulez. Donc moi je me brosse avec sensitive, ça veut dire les dents et la bouche sensible. Franchement, elle est juste top. Je suis pas en train de vous mentir, mais elle a changé ma vie. Enfin, pas ma vie, mais elle a changé mon mode de brossage de dents. Depuis que je l'utilise, je saigne plus de mes dents. Ça c'est certain. Donc je vous laisse le lien et le prix la barre d'infos. Voilà. Le deuxième produit qu'ils m'ont offert, il est dans un grand carton comme ceci. Voilà, comme vous pouvez voir sur la photo ici, c'est un miroir LED. Miroir LED, il s'ouvre comme ceci. Après, vous avez le manuel et vous avez le chargeur. Donc, c'est un miroir. Soit vous le mettez à la charge et vous l'utilisez, soit vous mettez des piles. Donc, ici. 4 piles, 4 petites piles, voilà. Donc vous avez le bouton on et off ici. Le miroir se présente comme ceci. Il s'ouvre comme ça, hop, voilà. Donc ici vous avez un grand miroir normal, celui-là aussi. Et là vous avez le zoom x2 et là le zoom x3. Voilà, donc ça veut dire que ça agrandit. Et une fois on appuie sur le bouton on et off ici, c'est digital, on va appuyer sur ce bouton. Juste là, et voilà, le miroir s'allume. Donc ça c'est très bien pour se maquiller ou bien pour, on va dire pour celles qui s'épilent les sourcils, vous êtes libre, vous faites ce que vous voulez. Il est juste top ce miroir, moi je l'utilise beaucoup pour mes tutos make-up. Voilà, donc je tiens à remercier cette marque. Hop, voilà. ودوكا نوليو اللغة الاصلية ديالنا. اوف، je me sens plus à l'aise في العربية malgré que ندخل كلمات بال français، mais في العربية احسن. Donc نحط لكم ترجمه. هذا le site تاع امازون. اللي راح يقولوا لي كيفاش نشرو من les sites وحنا في الجزائر، c'est très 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 simple. جيت للجزائر وسقسيت، je me suis renseignée pour vous، غير على جالكم باش نشوف comment ça se passe. Alors تروحوا les banques، vous ouvrez un compte، عندكم Société Générale، عندكم BNP Paribas، عندكم plein d'autres banques. تروحوا تقول لهم voilà، on souhaite ouvrir un compte. تفتحوا le compte ديالكم، يكون عندكم فيه bien sûr une somme d'argent ادام، و تقول لهم on souhaite avoir la carte، يعني حبينا تكون عندنا la carte bancaire. Et voilà، انا بابا دارها malgré que ماشي باش يشري بها في l'étranger ولا، mais عنده. Donc ça existe. وتدخلوا les sites normal وتدخلوا ال numéro تاع la carte تاعكم، كاع les coordonnées، وتشريو عادي. هاد les produits اللي لحقوني دوكا لحقوني من le site تاع AliExpress، بالعربية علي اكسبريس، normalement كاع تعرفوه. Donc le premier produit اللي بعتوه لي اللي هو هاد la palette واسمها Glitz Glam Eyeshadow Beauty Glazed. Donc la palette، elle est magnifique. Donc elle se présente comme ceci. Oups، فيها un protège طاح لي. و les fards هامليك، ils sont juste magnifiques. هنا c'est des fards mat وهنا c'est des paillettes، des glitters. Je vais essayer de vous swatcher. شوف، magnifique. نسواتشي لكم aussi le dos، هذا le doré ولا le bronze، ونزيد لكم un petit peu كامل هاد les couleurs اللي يجيو glitters باش تشوفوا ce que ça donne. Voilà، هامليك، ils sont juste magnifiques هاد la palette و elle coûte pas trop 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 cher. نخلي لكم le lien تاعها في la barre d'infos ان شاء الله. La deuxième palette اللي هي هادي، فيها genre galaxie هنايا le dessin تاعها، واسمها Degafo, je sais pas si c'est italien ou je sais pas c'est quoi. Elle se présente comme ceci. تاني البلاستيك راه طاح لي. Voilà، هامليك، فيها des mats، des irisés. Les mats يعني اللي ما فيهمش les paillettes، و les irisés اللي فيهم les paillettes. Voilà. Elle est juste magnifique celle-là. نخلي لكم aussi كاع les liens في la barre d'infos. و aussi le site اللي هو هذا هاوليك واسمه Beauty، عطاوني بعثوا لي la carte ديالهم. Le site، il s'appelle Beauty Big Bang. Donc www.beautybigbang.com. نخلي لكم toujours في la barre d'infos. Alors واش بعثوا لي؟ بعثت لي، c'est une dame qui m'a contactée. Normalement عطاوني un code promo، نسيت نطول روحي. Normalement عطاوني un code promo، نحوس عليه ونحطو لكم aussi. بعثت لي هاد la boîte اللي فيها normalement 12، normalement 12، 12 pièces، 12 les crayons à lèvres. هامليك، voilà، نخرجهم كامل. هامليك، بعثت لي 12. هامليك à peu près les couleurs اللي فيهم، فيها les clairs، فيها les foncés، ال rouge، rose، beige، tout ce que vous voulez. Donc نسيي ندير لكم un petit swatch، ندير لكم les couleurs foncées، swatch تاع ال foncé، parce que تاع les clairs je suis certaine ما يبانوش. Bon، هذا le rouge، هذا le marron، نزيدو هاد le mauve. Hop، voilà. Donc هامليك les swatchs اللي فيه، c'est très pigmenté وجايين شوية l'huileux، مزيتين. Voilà. Elle m'a envoyé aussi deux gloss. Voilà. ماشي des gloss. Je sais pas si c'est des gloss. Non, c'est pas des gloss, c'est des mats. Donc c'est des rouges à lèvres mais ils sont mat. Alors la référence تاع هذا اللي حنفتحو دوكا، c'est le 02 Jinx. 02 Jinx. وهذا le jour وين لحقني، je les ai testés ورحت نغسل يدي، كارثه، ما حبش يتنحى. J'ai été choquée، حكيت حكيت حكيت، ما حبش يروح. Donc la couleur تاعو هاوليك، qui se présente comme ceci، و la couleur تاعو c'est un mauve. Voilà، هذا. Voilà. Et le deuxième، c'est le 01 Catherine. واسمو Catherine 01. هذا، il me semble que c'est un bordeaux grenat ولا rouge. Je sais pas، جاي un petit peu brique. Au début، يبان حمر، mais en vérité، c'est un brique. ماشي brique brique، mais bordeaux، on va dire bordeaux grenat. Voilà. L'odeur بالعربية خير. L'odeur تاعهم، ريحتهم تهبل تهبل. Ça sent les deux، ça sent les bonbons، ريحة الحلوة. Voilà. Et en dernier، لحقني من le site Octoly هاد la palette. Elle est magnifique. La marque, c'est You Are هي la marque, c'est You Are Cosmetics. ومن بعد هاد la palette اسمها You Are Eyeshadow Shading. هاد les prix تاعهم les filles, les palettes تاعهم, les prix magnifiques. عندهم les palettes تاعهم 5 euros, 8 euros. الغاليه الغاليه فيهم دير 10 euros, donc ça vaut vraiment le coup. Elle se présente comme ceci. فيها miroir هنايا وهام لك les couleurs يهبلوا. Voilà, فيها la couleur chair, فيها ال rose, فيها ال mauve. Ça, c'est un petit peu marronné وهذا c'est un noir. نسيي نحي لكم ال plastique si vous voulez voir les couleurs, يعني تشوفوا les couleurs احسن. Voilà, هاملك وراني دايره بها هاد la couleur de transition راني دايرتها اليوم. راني استعملت هدايا. Voilà, il est très très pigmenté. Voilà. Donc البنات, c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. بالك كاين اللي ما تنتريسيهمش هاد la vidéo. نقول لكم يعني من حقكم تقولوا هي راهي هي من الحقوا les produits وحنا اللي رانا نشوفوا برك. Donc نقول لكم حاجه البنات, هاد les sites, comme راني مبتدئه مازال ما رانيش youtubeuse من هادوك الكبار, هاد les sites اللي يبعثوا لي le produit, si vous voyez, راهم يبعثوا لي حبه ولا زوج يعني ليا باش نتستيهم. وكي نقبل يعني نتعامل معاهم الشركات هادو, la condition تاعهم, الشرط تاعهم, خاصه ال site تاع Octoly, انه هاد les produits ليا انا ما عنديش الحق ندير بهم concours ولا نهديهم لاحد من عائلتي ولا اصدقائي ولا les abonnés ديالي. Donc باش ما تقولوش زعما طماعه ما درتناش concours ما حبش تعطينا شي من les produits تاعها. هذا شرط البنات ويقدروا يفيقوا parce que à n'importe quel moment يقدروا يبعثوا لي message ويقولوا لي عاودي ديري vidéo. Imaginez انا كون ديك ال produit بعثته ولا مديتو لكش واحد كيقولوا لي ديري فيديو ما نقدرش ندير vidéo parce que ال produit ماهوش عندي. اولا نتعاقب, ثانيا نقدر نلحق حتى نشرع معاهم parce que j'ai pas respecté une loi وهنا القانون قانون, وثالثا نولي خلاص نتمحى كامل من العالم تاعهم تاع les produits من عالم اليوتيوب. انا مانيش حابه هذا. Donc في la fin تاع الفيديو نقول لكم يعطيكم الصحه على les nouvelles abonnées اللي راهم معايا, que ce soit نساء ولا رجال, parce que راني شفت شويه les statistiques تاعي شفت بلي quand même عندي 3% رجال اللي راهم يتبعوا فيا. C'est pas mal 3%, ولا c'est des faux profils ما على باليش. المهم بمناسبه انه القناه تاعي لحقت 20,000 راهي 20,000 et quelques, mais في ال20,000 كيما وعدتكم انه راح ندير concours باذن الله وراح نشري ال produit بدراهمي يعني بمالي انايا ماشي من هادوما, parce que مازال ما تعاملتش مع les grandes marques اللي يبعثوا لي عرام les produits يقولوا لي هادو ليك وهادو ديري بهم giveaway يعني concours. مازال ما لحقتش تعاملت مع اي شركه اللي قبلت تعمل لي هذا. Donc راح نشري لكم les cadeaux تاعكم بحر مالي يعني بدراهمي انايا ويعني كيما يقولوا بمقدوري. Voilà, ان شاء الله برك يعجبوكم. Alors le concours هذا راح يكونوا فيه ربع فائزات, زوج من le groupe تاعي فيسبوك. Donc اللي ما راهيش في le groupe تاعي فيسبوك اللي هو Cuisine Mode Beauté avec Joujou تدخل ليه تصيبوه في صندوق الوصف لتحت انا حطيت لكم الرابط. راح يكونوا زوج من تما وزوج من اليوتيوب, donc يكونوا اربعه فائزات. شروط تاع المسابقه سهله سهله جدا, انه تكونوا abonnés في la chaîne ديالي يوتيوب وتكونوا ما نقول لكمش تاع فيسبوك parce que كاين اللي ما عندهمش. Donc واش نقول لكم؟ نقول لكم انه الشرط الوحيد ديالكم انه تكونوا مشاركين في la chaîne يوتيوب تاعي واللي عندها فيسبوك تصور لي باللي راهي دير لي capture d'écran على بلي راهي abonnée وتبعتها لي في الفيسبوك ديالي ولا في le groupe هذاك. هذا ما كان وان شاء الله نحط لكم plus de détails على le concours هذا والنتيجه تاعو راح تكون شهرين ثلاثه, normalement dans 2 mois باش يعني نخير les produits اللي حنا نديرهم لكم براحتي ونخير بعقلي. Voilà, donc في la fin تاع الفيديو ما بقى لي نقول لكم يعطيكم الصحه على التشجيعات تاعكم, على الكلمات الطيبه اللي تقولوهم لي, على كلش كلش كلش. واش نقول يعني قليل فيكم. يعطيكم الصحه, vous êtes ma deuxième famille. كيما يقولوا ما عنديش اختي mais نتوما خياتي, ما عنديش بزاف صحابات mais نتوما ماشي صحابات راني درتكم كي خياتي وربي عالم. Donc ما بقى لي نقول لكم يعطيكم الصحه على المشاهده ديالكم. تهلاو في رواحتكم في les parents تاعكم surtout. بوسه كبيره, سلام.